Malaysiar UNHCR or torfóttu goto haili ekkán update diyé, aziya yó ekkán update diyé. Onorár muúntu mui dehámor, aziya tarík óilde 20 tarík December 2025, aziya din óilde cónibar. Goto hailiya ziyán update dilla asé, yían añár Facebook or mazé añí already tulí dilam de asé goto hailiya. Beci bái inde comment diyóre hoiyé añár hañsé, endilla onorá, zetará niki añárar báiyain ókkolor bútore nizor komolla báfa sinta goré de asé, ítara yáni ekká gorí uggúa video banaiyóre, táke no buzé de ítara buzíbolla buliyóre endilla video banaibólla yó hoiyé de asé. Háir, onoráre diniyan hóbor añí eçé UN ottú zendilla hoiyé de asé, inde buzái diyum. Ar ekká gorí aró sáf gorí buzé de endilla ekká gorí añí onoráre mesal diyóre buzáiyum, táke aró buzíte asán óibo onoráttu. Te háir, incállah añára sidá cúru gorí. Foila cúruttu aziya 20 taríkor din ziyán update diyé de asé, yían Malaysiar UNHCR or website or mazé de endilla Telegram or mazé diyé de motabe, yáni zankari zanai dedde. Endilla, zibá niki añára Malaysiar UNHCR or website or mazé register gorí de asé, mesal dóro tuáñttu card nái, tuñí card faibólla UNHCR or website or mazé register goijjó ebbar already, yar baade reference number ó faiyó, te tuñí sirif entezar goríyóre boi tákiba, buijjó né, UN ottú dhake fán. Toi dubara register no goríba. Eibar babote hoóddiya, zibá niki añára Malaysiar UNHCR or website or mazé register gorí de asé, íbare bar bar no goríbolla buliyóre añára tuáñrare yadgari zanai dedde. Kiyólla dedde hoilé, agor zodi añára ekbar goijjí, yar baade arekbar goijjí, arekbar goijjí, bar bar gorí din hoilé UNHCR e tuáñr register goijjó din tu honnán loibo. Buijjó né? Endilla uggúa hotá asé. Te yar baade foila ekbar aijja 2, 4, 5 bosór age ekbar goijjíla, hóde eto din kiyá no dhaker, arekbar dhake, arekbar gorí sai. En hoiyóre endilla no óibo. Tui ze thaimor mazé ekbar goríba, e thaimor mazé professional hísabe sóiyi goríyóre goríba. Buijjó né? Tui nize no zano den hoilé sóiyi gorí zanai de endilla maincór hañsé goráiba. Honó uggúa maincé añárar koumor bútore kessú manúic asé de, honó uggúa maincóre tar register goráibolla zodi eibare 10, 20 tiya, 50 tiya, 100 tiya mino háibolla diya foribó de, yíanore basaibólla buli no zane de maincóre tá gorábo, ziínor mazé nam sóiyi no, nombor sóiyi no, date of birth sóiyi no, dóilla borilla sóiyi no. Toi étalla zará tá goráiba professional hísabe sóiyi goríyóre ekbar goríba, mozbut gorí goríba, ar reference nombor zibá de asé, íbare zotton gorí rakíba. Agor zodi tuáñr mobailor nombor azi giyé goi, hóraf ói giyé goi, dubara ódode reference nombor zibá asé, íbare tuñí update ó gorí faribá nombor. Buijjó né? Te onorá añí bari gorí ekká gorí mesal di di kiyólla, táke añárar koumor bútore iín ítara bar bar yadgari zanai di di kiyólla. Buijjó né? Te asán zubanor mazé hoitó sailé aziya 20 taríkor din ziyán update diyé de asé, UN or website or mazé añára tuáñra zibá niki register gorí de asé, íbare bar bar no goríbolla buli, ar hobbar no goríbolla buli, ei yadgari zanai dedde, zankari zanai dedde, buijjó né? Te dusára ziyán niki update asé de asé, yían añí goto hailiya Facebook ot dilam de asé, yíanor mazé beci bái ainné añáre hoiyé, mani video banai ekká buzái diyo en hoiyé. Te ítara hoiyé de endilla gorí hoó den hoilé onorá kessú buzíba, entole no buzíba, onorá buzó de endilla gorí añí hoi. UNHCR or torfóttu uggúa nombor diyé de asé, zibá niki 0176143810. Buijjó né? Nombor íbar babote kessú zankari zanai dedde UNHCR or torfóttu. Buijjó né? Mani, nombor zibá asé de asé, UNHCR or hotline or nombor asé. Íbar mazé kessú ehón mosola problem soler, yáni technical problem hoilé hoi faribá, buijjó né? Te étalla buliyóre UNHCR or torfóttu, e nombor íbar zibá niki cerikat company asé de asé, yáni nombor zibá asé de asé, íba óit fare, Celcom óit fare, Message óit fare, Digi óit fare, U Mobile óit fare, ze honó óit fare. Buijjó né? Íbar company re UNHCR or torfóttu zanai de, endilla folana nombor zibá asé de asé, íbar mazé kessú technical mosola soler. Te étalla buliyóre UNHCR or yó, mani ítara hoiyé de ítara, mani nombor zibár problem mosola soler de asé, íbare hól goríbolla buliyóre kessú time laibo. Buzí faijjó né? Toi, hól ói giyé de hoilé technical problem ziín soler de asé, íba thík ói de hoilé UNHCR or torfóttu abar dubara ekká maskini goríbo, yáni zankari zanai dibo, mani, zibá niki mosola soler de asé, problem soler de asé, yían thík ói giyé goi en hoiyóre. Buijjó né? Toi yar baade last ottu, mani ítara cúkuriya mukuriya buzé, goródde riya, mani sobor goródde yíanolla buliyóre, buzódde yíanolla buli, buijjó né? Yíanor mazé añára tuáñrare ki giya gorír, mani hárgái gorír bo, buijjó né, endilla ari. Tahér acá gorí onora buzí faijjó, asán zubanor mazé hoitó sailé, zibá niki UNHCR or hotline or nombor asé de asé, añára tuáñrare call goré, appointment de, dhoilla borilla, íbar mazé kessú mosola soler, toi UNHCR or torfóttu íbar company re zanaiyé, nombor or mazé endilla technical problem soler de yían. Toi company r torfóttu mani kessú time lor, íbare mani thík goríbolla. Toi thík óiye de hoilé UNHCR or torfóttu hár uggúa maincóre ítara zendilla elan gorí zanai de de asé, endilla gorí zanai dibo. Hotá hoilé de bari endilla. Tahér acá gorí onora buzí faijjó, faile video re share goríba, oinno zone yó zani fariban. Assalamu alaikum.